Kardom kado-ik aphan ta, non neli kedo alangli sir Benjamin adung he si dolo, lasi neli hajat le alangliphan pimong sitame lapu pawes tane alangliphan panong pensi alangliphan arap ponpo non. Te san, ante neli nangliphan asapso isi thini wes ta nangphan nangkarju alam abang ke lapu helo. Lasi nangli YouTube channel kosonsi monetize kelong ma, lasi nangli isi thini wes ta rat aphan nangli pachini thekji ma. Kardom. Choro lo alangli pu, neliphan non la YouTube channel monetize kosonsi kelong ma, laso alam aputhak alangli an kahelo pensi non neli dung vanglo, lasi neli rat aphan pachinipo. Ahok lo, neli channel lake non ke monetize lo, nangtum seme theklongpo. Neli channel amen lake Benjamin Enghi. Nangtum non ladak description alongsi neli link bi-etlo, nangtum damra humri non. Neli laso channel monetize longji pu neli mathathe. Neli 2021 August 24 si laso a-channel ke-create, lasi non 2024, pine 2024 la January 1 tarik arni lake neli channel monetize longlo, lapen isi ning aronglo, rat atum neliphan nang support dunpik pen ajoksi neli seme monetize longlo, lapen isi nangtum aphan nangpachini thupo, mane YouTube channel kosonsi monetize ji ma, lake nangtum aphan nangthan-ikpo. Nangtum aphrangsi lake 1K subscriber lapen 4000 hours. Tangte bang 1000 subscriber lapen ghonta 4,000 nanglitum chepapleng un nangji. Lalo pote nangtum monetization aphan nangtum apply longpo. YouTube a-rule ke lason helo. Nangtum la 1000 subscriber lapen 4000 hours pen pote nangtum monetize longpo, lapen get review abang nangtum 1 day, mane 2 day, laso among si nangtum get review longpo, lapen nangtum la monetize lo pote hala advertise pu do, la pine advertise laso adim nangtum active dampo, lalo pote nangtum lason video langpo, mati video langpo, lason advertise vanglo pote nangtum estimate revenue longpo. Lasi estimate revenue lake nangtum video viral o pusi nangtum direct longpetpe lake. Nangtum pini si video viral o pote penap baji 6 ke baji 7, laso aphrangsi nangtum estimate revenue longpo. Lapen isi nangtum ning chibinei YouTube channel lake, YouTube channel ke nangtum seme chinilo, nangtum nonsi YouTuber mantung do pote nangtum video abang nangtum methang content si upload nai, bang video upload de nai. Bang video upload tame sitame system do pu ma upload thor pen nangtum copyright strike longlokpo, nangtum channel hengdakpo. Lasi nangtum aphan pachinilo, mane YouTube aron lake neli methang ka-practice alamsi nangtum aphan than-iklo. Neli seme methang video det pu kali, mane bang video ta do seme neli lason copyright do ave, lason copyright si do pote neli upload le, lason bang video su pu seme asap thanun chat pen edit dun pu lason upload ta thangthe. Seme un an ke methang content, methang video longnei. Lasi nangtum aphan chiningrilo. Nangtum si chepaduk pen YouTube keklem ta joike kali, nangtum apor chipi theknei, athe lata isi pila pui isi chepaduknei, ajat akam seme chepaduknei. Non pudam te non kam keklem puseme, kam klem puseme chepadukde pote longle, lasi chepaduknei ajat akam seme. Non neli seme laso channel monetize longji pu mathathe, lapu video upload bom, upload bom la YouTube aron an lake lapu kroidun bomlo. Laso dam bom, dam bom. Views kom hekle, video ta subscriber kom hekle, komat nangtum YouTube mane upload det, YouTube klem pudet sama klem ne. Neli seme nangtum theklonglo, views avepin, arni seng bong pen banghini bangthom vet kelang ta seme neli seme iri detlo lapu. A-views donon avenon, kelang mang donon avenon, subscriber donon avenon pu upload veret, upload veret lo. Amatsi non angdeng mangke neli seme ning aronglo, channel seme monetize lo, lapen $10 la Google AdSense ke-apply pen $10 chepapleng un nangji. La seme neli un-anlo, non 10 dollar seme un-anlo. Neli Google AdSense apply lo, non post office pen isi nang notification nanglepo. Neli non la Google AdSense chonghong lok ametlo. Lasi isi ning aronglo, nangtum nang support dunpik pen ajoksi lapen isi apu alangliphan chorolo, non neli channel kosonsi monetize ma. Laso alam aputhak alangli seme an kahelo pen vangsi neliphan lahai alam nangkarju apot chorolo. Lasi neli ahin pen nangtum aphan than thek ke la-an avelo. Lasi dome thakme, kardom. Chorolo alangli sir aphanta, alangli alam jumesen mesen YouTube alen mane kosonsi monetize kelongji ma, alangli rat aphan pachini thek apot, alangsi rat aphan pachini thek apot neli ta ning sampilo. Lasi alangli ning keme pen alangli rat aphan pachini lapen neliphan sitame nangpachinilo, neli ta lo klem thekthelang. Lasi lahai alen ma ke neli lasi la ako sir along chorjusi, alangli along chorjusi alangli nangthanlo. Lasi non rat aphan ta alangli pachini thek apot ning kangsam panom chorjulo, kardom.